Umunsi nk'uko mubibona twari twaje ngaha kuraba aho ibikorwa vy'ubwubako rw'ikibuga aho bigeze. Nk'uko twari twarabibamenyesheje mu minsi iheze, turiteguriye ihiganwa ryo muri zone 5. Twaba twaratewe rero iteka kugira ngo tuzoryakire uwu mwaka. Ni édition ya mbere izo bibaye mu rwego rw'abakuze, bamwe bita aba seniors. Ubu rero murabona yuko ibikorwa turiko turakora tubigejeje kure, mugabo impinga isa n'ikiri ndende kuko umwanya dusigaranye atari muremure, ari naco gituma twari twashaka gusaba ababijejwe bose kugira ngo bashiremo inguvu zishoboka kugira ngo hazogere iyo tariki ikibuga camaze kubakwa ku buryo twoshobora kugikinirako. Mwotubwira kino kibuga bikorwa aho bigeze? Mbere kino kibuga gishobora kuza kwakira abantu bangana gute? Ubwugamo buzaba bumeze gute kugira ngo abantu babitahure? Iki kibuga ibikorwa aho tubigejeje, turagejeje nko ku rugero rw'ibice 60%. Hasigaye gusakara nk'uko mubibona no guheraheza izindi nyubakwa nyene zijanye n'aho abakinyi bitegurira. Turavye rero capacité izoba gifise, kizoba gishobora kwakira nk'abantu bashika nk'4000. Biravuga yuko kuri kino kibuga hazoba hariko tapis. Mbega iyo tapis vyoba ari vyo? Iyo tapis izokinirwako handball gusa? Bimeze gute? Ego, nk'uko mubivuze, twari dusanzwe muri fédération yacu dufise tapis yari imaze iminsi iri ngaha. Twaragiriye rero ibakwe ryo kuronka aho twoyisasa. Iyo tapis rero mu bisanzwe twe twayiteguriye handball, mugabo n'izindi nkino z'amaboko zirashobora kuhakinirwa nka basket canke volley. Iryo higanwa rizoba kuva itariki 22 gushika itariki 26 z'ukwicumi. Gushika uwu munsi rero hakaba hamaze kwemererwa ibihugu bishika 11 bizokwitabira iryo higanwa. Icizere turagifise kandi gose, turavye ingene ibikorwa biriko birakorwa ngaha kuri iki kibuga, cane cane tugaca tubwira ko dusaba nk'abajejwe gutanga uburyo ko bobishiramwo inguvu nyinshi kugira ngo ibikorwa ntibicererwe, kugira ngo tuzoshobore gushika kuri uwo mwanya ikibuga camaze guhera. Mbega none umugwi serukiragihugu w'u Burundi wifashe gute uno munsi? Muriko muwutegura gute? Ego, mu guserukira gihugu twaratanguye kuwutegura mu minsi iheze. Twarashizeho abatoza babita les sélectionneurs nationaux. Ubu rero bari ku kivi. Turamaze kubagendera, turabona yuko bariko barategura umugwi nk'uko tuvyifuza. Muvuze ko ngaha hazosakagwa, mukavuga yuko hazojako tapis. Mbega hazosakagwa hose kugira ngo iyo tapis imvura iguye canke izuba ryinshi ntishobore kuyonona? Iyo tapis ni outdoor, ni ukuvuga yuko imvura naho yogwa ntishobora kuyonona. Mugabo twebwe muri plan dufise dushaka kugira, twagize plan progressiste kugira ngo ejo canke hirya y'ejo nitwaronka uburyo bukwiye ikibuga dushobore kugisakara cose. Mugabo ubunye tuzosakara ubwugamo bubiri gusa, ahantu bazoshobora kwicara. Mwavuze yuko iyo tapis ni n'andi ma fédérations, notamment nka volley canke basket, ashobora kuhakina. Mbega hoba hariho ibiganiro kugira ngo nayo ma fédérations aterere mu nyubako ya kino kibuga? Oya, nta biganiro birabaho, ariko iki kibuga ni ca twese, ni ic'igihugu. Uwuzogikenera wese ngira ngo bazotwegera hanyuma tuvugane, ni ku neza y'aba y'urwaruka rwacu. Dufise, turashobora kuzobona inkino zimwe zimwe zikinwa mu masaha yitereye nk'ijoro? Ego, inkino zo mw'ijoro naho nyene mu nyubako z'igibuga hazoba harimwo éclairage. Ni ukuvuga yuko hashobora kuzohora haba inkino mu masaha yitereye y'ijoro. Kwakira inkino no gutwara igikombe hari ukuntu umengo biratandukanye, ariko uwaziteguye kenshi aba afise objectif imwe. Nkaho nka perezida wa fédération, nuko mukora iki kugira ngo ico gikombe kizosigare hano hantu? Uruhara rw'abafana nyene b'u Burundi, mubahaye ikibazo kimeze gute kugira ngo bazobashikire? Twebwe, nk'uko mubizi, muri iyi myaka iheze umugwi w'iserukiragihugu wacu warerekanye yuko ugeze ku rwego rukomeye. Uravye ngaha muri zone 5, tumaze kuzana ibikombe bishika nka bibiri canke bitatu. N'ubu rero turi ku kivi. Twebwe twibaza yuko ico gikombe kitazoducika na kare. Urwaruka rwacu ruriteguye, kandi n'abana ubona yuko bafise ishaka. Akamo notera ni uko abantu boza kudushigikira ari benshi, kugira ngo n'urwaruka rwacu rubone yuko igihugu cose kiri inyuma yabo. Hanyuma nkaca ngira ko shimira cyane abantu bashoboye kumva umugambi wacu wo kubaka ikibuga, dufatiye kuri Ambassade de France na Seno, ko nibo twakoranye umugambi, barawumva kandi barashobora kuwutangira ubwo buryo.